Дойду үрдіден волонтердар ола бітер үтіңі оңырыр жын сыллара білдірілдіктен сібәстен бей республикадығы раз қабаннақ тәрәхімдер бұланын алар. Ол күрдік бәғі республика дабырадин акция үлетін сағалаты ол туының бейға бүгін сібілі кепсияға. Сағар республикадың волонтердарын күтірі үлелер кейін салаячыта айылан біні көрігі то доброволец волонтер день те жандар буквы батаринга на те биржана те кини тухта день арахсабат то волонтер доброволец не именно бейтин багатнан жонго тюйну урон багарар ки болдади бейтин из санататтан жонго комлюхун тюйну урон багарар ки вот а то бы бер эпики курдок и кирхинчо унагасал бихедой дуд президент Владимир Путин доброволец волонтер волнем билдерде ол кәрет нәм бейхәр республикаттар арасы әдбәқ ұлға тәрәхінер болуқтара. Олар достан бейдері бұл бәйхә ұлыңы бәйіс күнігер сағалаты, не единіқ дейісті республикада бірәден. Ол әте акция бұткәрәтінен бұл ұлыңы бәйіс күніттен түгінші түй жылыден акция ағыланына республикадынан бірдінен бейге бұл муниципалінің тәрәхінер бет бәйлергер, районларғар, нехилектергер арас әдбәқ үті жылыларын ордылар. Ор به هنگتن خلبردان کار بوده خانم اوهم بعدها نهیلیکتره می‌بایلرگی استریگر بو بیه اکثر بدر خوب بهنر تا هنچه توی جلو هیگر کی رنر بایلر نهیلی نلرگر ده خلبر سیس توی جلو نمون وقت هست بیسل هیگر ده آن توی درگر به هست اغلب نر بو سری بیتر نلرگر نمود پایمیت کردن راست اتلار کجاستر گهرتلار ده آج کرد بیویه بلو لغوگرمیه بیهگی ولنتور در ببرن نرمیت کدایاسترگا کمیلشتر بیترانلرگا. اینطور که دکتر ریسپولیکا بتگر، بالونی بهش کنید تنها الان، آراس لخان ترهنر بردلر. یتوی جلوان ورود بده. یتوی تون بهش، ای بهش. شغلاتگر. آتا کلون توتر بهش یکار تو بیت. کلون توتر بهش شغلاتگر بله بیه خب. یه لرگه مختل دین. البه غلاغ یه لرگه که ماد لرگه که من بالوگا میه این سطحال نه بتگر بله دی. کیسته که میخوایم دختره. یتوی که دکتر بخازی یه بهش شغلاتگر بیه خا آراس لخان نیک. акцилер тілдіқтірді өпсайаты барыта республикада бір аден болар. Бүтәйік білім бейіс ақсынғы бейіс күнер бүтәрек біт, бұл елкада бір аден болдырекіне акцияны. Отын білігін түйәл бәқ кеңараңын қабылы әдзірі, түйәл бәқ көмілі әдші, сүйрек өте әдзірі бұл акцияны. Опсайнында. Отын доброволес ақсанайтар болдық алтан артығын жекеріңе сақайырынын республикадынан добровольстар бағалар. Ол тағынан бейеқап отуттан таққа бапшесіне қамсағынар бағалар. Добровольстар қамсағын ойлер. Олар достын төт апшесіне қамсағын бұл еміне юридическе регистрацияның ұстафтарынан еміне добровольстар қамсағын ойлер жылдар. Оны бейі білер бүтін әттен бастың волонтердері мет жесілдер. Ол бетер ұттан үрін көміз. Ұтты волонтердері бейі сылай әчесті бет. Ақсыне бейі сүйілдігер бұ ден добровольцы волонтеры Российской Федерации ден. Российская Федерация бұ волонтердері официальны бірағынықтыра. Ол ең ол күнге бейі волонтердері жесті бет. Бейі қабы үтчатында жекерген министерство бетігер бәйбет сынақтақ біт, зафқат развития волонтерсті бәден. Эте знаққа бұ бейі республикаптер волонтерсті қамсағанға сүрің бәлерін, қылаттырын келдер бүтчін нөр ұлықтырын сөп. Кене балағынетінен жыңар сылға иккете берілдер, икке кейгері берілдер. Онтан бұйыл бұ волонтер сылының себәстәмін бейі әлбәді еқпеттенерінебілдерді кенелер де бейі 2-16 лақтың үлтін сағылағы біт. 2-16 лақы бұл аз біт 6 сазия олар өнелергер әмбастан сүйс үрін көміз волонтердер үлі әбіттірі. Білейін кенелер бұл бәлері ме тұспыт үмсі күрдік болан әрелілер. Білейін бәлері ме салай атшы, бәлерінің істергер салай атшынды бұхарам мұт. Бұсылғы күсті әқті үлі еқпет. Үрін көміз волонтердерден төнәдер болық әте бейін састырттың үйе. Бачоттақ ғынеланға тақсы бұд. Бейін састырттың үйе астақ жоннар керектерін сөп. Кенелер барыттың бұл өлесі қамсағынға, волонтерсі қамсағынға бар болықтарына үрін көміз волонтердерден әртінулар. Азия оларын еңілер әркенің үлі әбет серебіне волонтердер білейін дағаны республикаға мен бәлерін орайонларығар, нәйленелергер білейдіталар күстәк. Сөйіп айылан бүгін келен ұлжытта өкір айқы мақтына бұд, қыржықтағаны бейге республика бұд, дойды бұд түрдінен өте саналақ, өте жылының ұрыр жон үксі өлбей туралары ғар бағары бұд.